Peninga, ke sekali tu kitai betemu ba renggat ti ketiga tusun ti kepenudi cherita Renggi seduai Kumpang kemari. Udah ke bebela lemai nya, Renggi lalu pansut ke ruai. Apai pia mega sama entudi iya duduk deruai seraya ke nginsap sambil ke berandau bakih iya Kumpang bedau pansut. Nyadi Renggi madah ngagai apai iya. Iya nusika semua utai ti udah nyadi baka ni ke iya tau ke rembus tama ngagai dalam menua Bunsu Nabau nya tadi lalu baka ni ke iya tau ke bulih batu gemala nya. Nyadi apai Nabau nya ngasuh kitai miring ke batu nya apai. Din kitai dasuh ai miring lubok ensurai din. Maya ke miring nya ila iya ba runding aku nibuh mai bala mayuh kitai apai. Semuti kitai kedua pintu tu aja enggau aki engkeratung ngulih ke tuai ngulih ke nemu agi bebiau ngulih ke bisi megai piring. Pia ko Renggi madah ngagai apai iya. Ooh manah meh nya wat. Nadai lebih ga ari nya. Indah ka aku ke tuai langai beban bulu pala tu nadai kala betemu nadai kala meda nabau. Jauh ke debai tama ke menua iya kin bulih batu gemala diberi baka ngenua nya. Iya kemaya te nya deh atur nuan kitai miring kin deh wat. Pia ku apai iya. Emm iya ba runding aku lusa kitai kin apai. Pegila kitai diau dulu seraya ke nyediaka utai kena kitai miring. Pia ku Renggi madah ngagi apai iya. Nya meh wat munyi ke suah didinga ari tusi orang ke tuai dulu suba sigi agi mayuh utai nyelai nguan menua nya dia alai seduai deka begiga nya. Seninjik ga seduai dum kumpang nadai bulih penusah nya nya nyu bulih pemeri pungka ari Bunsu Nabau nya nguan menua nya dia. Nya meh wat legi enti dum kumpang seduai apai bisi pansut legi. Legi perlu dimadah ke seduai iya ngambi ke seduai nemu. Ngagai aki Engkeratung tau dudi madah lemai pegila tau meh madah ngi iya. Pia ku apai iya mekat renggi. Peda enda lama deh nya ngemesul ke tudah kumpang seduai apai iya pansut ari bilik entudi pangan diri. Ka duduk deruai sekali meda renggi enggau apai bisi deruai seduai lalu limpang ke duduk beruai sida nya. Apu laun endar deh bakih pansut pia ku renggi. Laun nah bakih kami tiga tu baru tembu ngintu diri kami tiga tu. Pia ku Kumpang seduai apai alu duduk. Apai Renggi alu nyurung ke baku insap nginsap meh sida iya dia pakai ke pinang berandau ati diri orang bukai nadai ga datai nunga seraya duduk beruai diri empu. Meda pia tadi dia deh apai Renggi Palu bejaku. Lengka ke dulu randau kitai nya. Nalah tunda randau nya. Nyadi Wat Renggi tu bisi utai ka padah ngagi seduai laban iya ka mai kitai tu miring. Padah ke dia meh Wat mik seduai iya nemu. Pia ko Apai Renggi madah ngagi Renggi. Ninga pia tadi tekenyit deh kumpang ninga Renggi mai miring. Apu. Nama utai ka piring ke dinya bakih. Tang nadai ninga dinyebut nya nya sekumbang ketua ke begulai babas din tadi. Pia ku kumpang ga. Nya meh utai ka padah ka aku tu bakih. Nyadi pagi lusa kitai miring bai aku. Miring ba teluk lubok ensurai din kitai. Kitai ke miring tu semuti kitai dua pintu tu aja. Aku lalu ka mai aking keratung ngulih ke iya megai piring lalu bebiau ke kitai. Ngai ke dik na nemu bakih. Ingat dik malam aku ke madah ke aku engka bira nya sungai raras nya. Maya nya benung aku bira betengah ai dia aku meda ti chelum besai datai ngelawa ku ke iya. Sema ku jaku nyi mesai batang tapang. Utai nya datai nuju lalu nyeruga ngayanka diri. Nama luput meh aku tu tadi laban tekenyit meda utai nya. Nya ka aku tu lalu bai iya tama ke lubang iya kin, bai iya tama ke menua iya kin. Sebedau aku pulai tadi, aku bisi diberi iya siti batu gemala. Batu gemala ke perenching manah gaya mayuh guna. Nyadi utai nya madah ngagai aku enda tau enda miring ke batu nya enggau naka pengelengkas. Nya alai pagi lusa kitai kin bai aku. Pegila kira ke ngetu dulu kitai tua bendar ga bejalai. Tambah mega pegila deka nyedia ke utai kena miring. Pia ku Renggi madah ngagai Kumpang enggau apai iya. Enu sama tekenyit dua iku nya tadi ku jerita. Au Kumpang lebih agi nadai nyadang bakih iya Renggi tak bisi bulih batu gemala. Nama deh tembu merandau nya tadi tembu nginsap penama semua pulai meh sida iya ke bilik. Nyadi Renggi seduai Kumpang bedau laban ke besemaya deka tinduk deruai malam nya. Tau deh ngabas uchu aki engkeratung malam tu bakih. Ooh pepeli mata deh enti iya diperimba orang bukai la. Enti enda sesalah mata aku nyin. Akih tua dujung nyin ke benama Bejampung nyin. Bisi mat ati ka kuchuk ke engkeratung nya. Nya mediana laun ngai ke siku nya dulu berimba ari ti. Pia ku regi seraya tetuchum madah ngagai Kumpang. Kumpang dia mih iya nyirut kinsap iya sambil ngunjur kaki renggi ke nya mega nyandih ba dinding ruai. Kumpang enda memunyi semuti mata ke pelik-pelik merening ke atas kin merening ke atap kajang sida iya. Ati iya bendar nangi laban iya nemu endu ke benama Gelu nya sigi indu jelan tau ngasuh gidan sigi indu kaban ngasuh ati betati seruran. Iya nemu unggal iya bejampung setak nyin bisi ati ke endu Gelu nya. Pemuas-muas ke berunding dia kumpang lalu bejaku iya. Kia meh aku tu legi bakih. Amat ga munyi ku nuan nya. Ngabas pun buah dulu meh ke seruran ngasuh ati tepawah. Enti udah dabas nyamai ga nemu nyema buah udah bisi orang ngempu. Ngambi badu ga agi betati kelalu ngiga ke bukai. Ni ngedi deh. Ni bagi ka dabas ari unggal. Tak sepemilih ari nya dia. Pia ku Kumpang ga nundi bakih Renggi. Aku enda ngawa di meh dulu. Ila meh aku ngiga ungkup aku empu. Alai meh deh bakih benung pemanah iya malam tu. Aku empai bisi runding ngiga menalan tu. Ku Renggi, Kumpang lalu begadai iya jalai nuju ruai sida king Keratung muak ari ili nyin. Tudah Renggi lalu ngali kediri ba ruai dia. Pagi nya enda berumban Renggi angkat dani ku cherita. Laban nadai pemindah jauh nyu terang tanah baru iya ngangkat kediri. Angkat iya lalu tama ke bilik peda apai seduai indai sigi udah beterimbi duduk betunga ba dapur dia. Au pintu dapur telenga ngulihka angin sereta ngulihka tampak. Apai iya udah nusi ngagai indai iya pengawa ka miring ka dadu ke renggi pegila. Manah endar pengawa dinya wat miring ke utai ke diberi Bunsu Nabau. Pia ku indai iya. Ninga nyepiak tadi dia renggi lu angkat baru peda enda lama datai agi iya mai temilah iya. Iya lalu mantaika batu gemala nya ngagai apai seduai indai iya. Nya meh ku jerita tekenyit seduai iya meda pemanah batu gemala nya. Burak menyeling perenching ku jerita mesai indu tunjuk jari kitai tu. Apu tu meh kumbai ra batu gemala pia. Ngelama tu semina ninga ake ini kitai nusi wat. Tu nya baru meda baru megai. Enti ukai baka kita tu dipilih antu tak nadai meh kala meda megai utai baka tu. Nasib chukup beruntung nuan wat tak dipilih ake nabau nya mai nuan tama ke menua iya kin lalu meri nuan batu gemala tu. Pia ku indai iya. Gaga sambil bayam batu gemala nya. Apai iya baka nya mega jingkau apai iya peda peda tilik nya gaga rindu meda nya. Nya mih indai. Lemai tu legi nyedia ke rengka piring kitai indai. Ngambi pegila enda berumban lu tepu tepu beraga ba sintung magang. Pegila engka nanggung iya aja. Nya manuk sabung udah ga bisi tambat apai ba tanju deh peda ku. Pia ku Renggi. Indai enggau apai ngauk ka aja. Sida tiga nadai mindah sehari nya laban pegila ka miring enggai ketemu ku utai kena manah ninga burung apa nama semua. Apai iya sumping semuti ngeraut ui kena indai bebingkai tudah Renggi. Pia ga semuti ngelalin bubu kena bai iya nebas ila. Bisi ngena giti bubu nyudah tembu kelalin iya. Datai maya hari miring. Kiruh bendar sida tiga menyanak simpan kerengka piring ka debai ke Lubok Ensurai kin. Manuk sabung udah mega tangkap apai iya. Udah ke besikap semua, sida sebuat pan lalu nurun aki Engkeratung nang sigi netau tinggal. Datai ba alai Lubok Ensurai dia tadi, dia apai Sumping enggau apai Kumpang pan sama ke kiruh betebas ke utai nyedia alai ngaga palan endur miring. Semua rengka piring udah dayan, indai Renggi enggau indai Kumpang lalu nyediaka utai nya. Kumpang pia mega iya lalu limpang gia nyadung tuak sida sebuat sebedau ke miring. Udah metembu ngadu ke piring tadi, dia batu gemala pan lalu dayan ke Renggi engkah iya batas daun buan. Nya meh sida iya ke meda batu gemala nya dayan ke renggi ku cherita ke tu. Nadai memunyi sida iya. Bela merening batu gemala nya manah amat perchi sema ku cherita. Udah nya aki Engkeratung lalu minta manuk ba apai renggi. Iya lalu bediri sebedau iya nyada ke leka biau iya. Dia kumpang lalu. Meri tuak dulu. Nyatung aja aki. Awak ke nyawa dei legi terang agi didinga. Awak ke suah dei legi balat agi ga aki. Awak ke sida ninga. Pia ku kumpang ga nyua kaki ngeratung nya ai tuak. Oh di nemu enda ngelagu aku chau. Pia ku aki ngeratung lalu nyambut ai tuak lalu delanggak iya. Nya, kai jemengat medih ni nya aki lama agi tek kemi. Ku Kumpang ga. Sida iya lalu duduk jenuh aki Kumpang lalu bediri. Piring nang sigi udah dipangku renggi. Iya bala peninga nibuh ku nyada tauka nerang tauka nyebut leka beyau aki Keting Keratung tu kelia. Au. Kira ke tetak ku pandak awak kitai tu mindah ke ujung agi. Penembu aki Engkeratung nyada ke leka biau nya tadi. Udah piring penaru dadu dengkah ke manah-manah bedia. Duduk sida iya. Indai kumpang enggau indai rengi baru ka mantai ke utai empa lebuh ke bisi mai pemakai ari rumah. Sepi tau ujan hari. Perening ke atas panas ga ngemisa nya nemu nya ujan nyala. Sida iya alu bela ngambi daun puda selit ke bepending duduk jenuh dia nang kebut. Maya ke ujan nyala nya tadi dia sida iya bisi meda ai begelemang balat amai. Dia mega sida iya bisi ngasai ke utai dia nyu berenyang. Lalu nemu sida iya. Nya tanda ngayu ke jeda sida Bunsu Nabau bisi datai nyabang ngambi piring ke udah dading ke sida Renggi. Renggi iya endang nemu nya penatai Bunsu Nabau laban iya sigi bisi madah mai sida semenua datai ngambi piring nya, nyambut piring nya, makai piring nya. Nama temu mari badu ujan nyala tadi sida sepuat lalu makai ga laban indai kumpang enggau indai renggi sama bisi mai pemakai. Lemai nya udah ke temu bebela makai apan nama semua indah renggi iya enda pansut ke ruai tang lalu pulai ngagi panggau peninduk iya ke atas kin. Enda belemai iya ku jerita. Bendar ngetat ka ari sida iya makai lemai tadi iya ke ngantuk ngantuk au nyu ulih iya memelut ka mata iya. Eh aku tu nangau dep tunga beruai apai enda latat mata aku tu ka tinduk dulu. Pia ku Renggi. Apai iya nemu laban orang kelia jampat nangkap utai nya nya. Enti kitai bisi miring utai ke berat, utai ke besai, utai ke manah baka nya. Dia deh orang ke empu pengawa, orang ke empu piring, orang ke empu mimpi tauka utai diberi antu. Iya sigi baka nya iya. Ka tumu iya tinduk nama kebuah laban bisi utai dipadah ke orang, bisi utai dipadah ke antu meh nya. Nya alai apai iya tadi nadai mayuh jaku ngauk ke aja lalu pansut ke ruai kin. Peda iya kumpang enggau apai duduk di ruai. Dia da apai lalu nunga dua iku nya di ruai. Nanya meh kumpang nanya ke bakih iya. Tang apai iya madah ke Renggi tu ka tinduk ku iya ngantuk ku iya. Ninga munyi nya, Kumpang enggau apai iya bela nemu utai reti nya, bela enggai nanya ke nya agi, sida iya randau bukai ke. Tinduk deh Renggi tu tadi. Dia dia tak bisi kenyap ko jerita. Ngena ga dik udah miring ke batu gemala ke beri aku nya wat Renggi laban utai nya. Sigi neto laun nya dipiring ke dei. Udah tu ila anang irau dei wat. Sigi sidi sigi ngasi batu nya dikena dei ngidup ke diri. Nyadi ke udah tu dei enda tau enda bebini wat. Nyadi indu ke patut jadi enggau dei endang indu ke tak serumah dia empu. Indu ke benama Berdai. Nya meh ke dami dei ke bini. Nadai indu bukai kelebih gari patut ari iya. Di anak laun ngabas iya wat. Malam pegila lalu kia dei ngabas iya lalu mutus ke semaya. Ukai nama aku ngasuh di berumban bebini. Laban bilik penaik kita udah tu deka bisi utai ke manah au bisi temuai meh datai kena dipeda mata mina di aja ulih meda kami meh datai ari alam mimpi di minta makai penama semua. Nya alai enda alah indai di kediri nya ila. Dudi hari ila wat Renggi di deka nganti tuai rumah kita apai Berdai nya. Utai tu udah atur aku nya meh kebuah aku nemu milih ke di indu laban Berdai nang sigi sikar ngereja pengawa dapur ngereja nyambut temuai apa nama semua meh iya nang sigi sikar sigi tangkup dei. Iya sigi asai iya wat pama kitai bulih utai ari antu, pama kitai ulih utai ke berega ke manah. Sigi kitai meh megai orang. Sigi penuh meh bilik kitai dilawa temuai semua. Bah, pupuk dulu aku wat. Ti bisi utai dipadah pegila lusa. Bisi ke aku ngayan kediri baru bedi enda ngira nya dini ba mimpi kini ba ai kini. Ingat ke dipesan aku nya kin dipegila ngabas endu berdai nya. Pia ko petuai orang nya, Bunsu Nabau nya tadi madah ngagai Renggi dalam mimpi iya. Maya seduai ke berandau nya, Renggi meda seduai ba dalam rumah Bunsu Nabau nya ke penuh laban batu gemala nya tadi. Udah nya peda ita iya sapai tuai nya nadai dipeda iya agi nyentuk ke Renggi pan lalu tedani ga iya. Renggi lama iya duduk ingat ke jaku pesan. Aki tuai Nabau nya tadi. Aki tuai nya baka nemu-nemu ga iya Renggi tunang sigi bisi ati ngagai tanya nya ngagai Berdai nya. Amai meh Renggi tu nang sigi bisi naruh ati ke endu Berdai semuti iya ke empai tepansut ke jaku madah kediri ka ke siku nya. Laban ke bendar iya endu Berdai pan baka Renggi mega. Iya bisi ati ka kerenggi mega laban ti setiap kali seduai bepansa maya pulai mandi mansang mandi ba pendai seduai nang sigi puh bejeling betimpai tuchum ke pangan diri mina enda berani madah agi pangan diri. Pagi nya tumu renggi udah nurun ari panggau peninduk iya laban mata ku nyengit tinduk agi. Peda iya ba dapur. Udah ga dani apai enggau indai iya. Tumu diangkat wan. Bisi penurun seduai dikumpang lagi pia. Ku indai iya. Eh, mata nyu ngai tinduk agi tu indai. Nyangka laban tumu belabuh tinduk lemai kemari meh nya. Nadai kami duai tu bebatang bisi penurun lagi di indai. Enda nemu ga laban nyangka te bisi runding ka turun kini tebai. Kih kumpang nya legi mar agi nya pus seredah. Pia ko Renggi. Ba ti turun kini ke penurun seduai deh. Ku apai iya ga nanya. Nadai nadai udah nyemaya nurun kami duai tu apai. Aku ka angkat tumu tu laban mata enggai bai pejam agi tegal dibai tumu tinduk demalam. Ko Renggi ka. Renggi nadai ati mindah dia mih iya diau di rumah sehari nya nembu kelalin bubu ke agi mekang tambah mega malam legi iya ka ngabas enu beredai ke dasuh Bungsu Nabau ke dami ke bini. Ti mindah lagi nyu laun ga pulai enggai ke nadai awak ngabas orang indu pia ku ati iya. Lemai nya seduai iya kumpang sama dedugau deruai udah tembu makai malam nginsap sambil ke berandau ati diri seraya ke nganti orang ke pulai ke bilik memagang. Tudah kumpang rasing endar ati iya malam nya wai laban betemu baru enggau ambai iya endu gelu nya. Endu gelu nya anak aki engkeratung nya tadi deh anak dara iya. Renggi taja gagit ati tang bisi rawan laban palan ka dabas iya empai kala digagai iya kin empai kala alai iya sangkai bedau temu ni gaya ngumbang penguing orang indu. Dia dipemanah iya malam seduai pan lalu sama betulak belakang. Renggi kulu kumpang kili kin. Renggi datai iya ba ruai sida tuai rumah dia iya lalu muka tekal pintu sepi iya enda pedih iya muka tekal pintu nya. Laban ke nya nyau sebaka nekal pintu sida iya. Iya lalu niki ka sadau kin dinga apai enggau indai indu jenak tinduk. Apai beredai nyu kuruh ku jerita. Datai iya ba sadau peda iya kibung orang indu nyu rerenjung. Bisi peda laban kena panchar api temaga ke ba tisi sadau dia neh. Dia deh Renggi lalu meremi iya duduk. Iya lalu nego kaki orang indu ngusak ngasuh dani. Dani wai dani. Tu aku bisi datai ngabas dik. Pia ko Renggi. Ka ke kesal ga ati iya ko cherita nangi ke berdai tak enggai ke iya lagi muru iya pulai malu mat ga asai ko iya. Tegepang kenu orang indu. Tegu kaki enda ngadang malam nya angkat ngeliat enchelak ke mata. Sereta iya tepeda ke orang lelaki duduk jejangah nunga ke mua dia. Dia ita meda Tarnggi. Iya lalu tuchum ati iya tang mulut iya bedau au lalu nanya iya. Iya sapa kita tuai ke bangat ngelinggi berani niki peninduk kami. Nama tuju pejalai datai nyentuk ke berani ngerak aku dani. Pia ku orang indu nanya Renggi. Ninga nya tadi ada neka salah ti kaban. Penatai aku tu wai besai amai reti. Nyu nyalah tat ko aku agi meh nya. Tuju ati aku tu deka ngambi deka ambai. Nyema enti di bedau di penggi bedau di pensindang bedau di empu orang kira ke ngambi di maku tu ngambi di ke sulu ngambi di ke bini enggau jadi begulai nyentuk ke lesi. Nya maku tu berani enda ngira malam enda ngira siang tauka malam hari. Pia ku Renggi iya nadai entu bebungai endar tak lalu nyemetak jaku iya. Oh ti nya munyi penatai dei wai. Aku sambut enggau penuh pengaga laban aku endang udah nadai kala dipesindang endang udah nadai kala dipenggi endang udah nadai kala diambu nadai kala dabas orang. Lama ga aku udah nganti meda lebuh maya ke sama tua bela mandi pendai jinak endar ga gaya. Au meda di tuchum tuchum ga aku meda di ka amat merening ga aku merening ga aku nya alai aku nemu di bisi ati ka aku tang di ke lama enda datai ngundang aku kitu. Nganti meh aku ngelama tu tang nadai ka kita datai ngabas mandang ke mua. Pia ku Berdai nyaut Renggi. Iya lalu nguyung ke mua iya tuchum. Ooh sigi besai meh pengingin ati ke datai tang ngasai ke empai maya ngerembus ke mua. Tu nadai jaku bukai aku ai beredai. Sigi mai di jadi idup sekunsi, sigi datai nanya minta di mai di pulai. Aku enda ngalu ka betemu apai enggau indai dei ngambi seduai nemu pemutus pengeras ati aku enggau nemu pemutus jaku tua. Pia ku Renggi. Enti pia, aram meh. Tua nunga apai enggau indai da baruh din, nurun tua ke baruh kin betemu enggau seduai iya lagi ku ngerak seduai iya. Pia ku endo beredai mai Renggi nurun ari sadau. Seduai lalu sama betunda udi nurun ke baruh kin datai besemak kaki kibung dia beredai lalu ngerak apai enggau indai iya. Apai apai, indai, uji angkat dulu seduai. Tu bisi temuai datai ka berandau enggau seduai. Pia ku beredai ngerak seduai nya. Tekenyit napai enggau indai iya. Kitai nemu orang kelia duai pama nya ngenyit-ngenyit ngerak tengah malam buta baka nya sigi nadai tai bukai runding sigi munsuh. Enggai ke rumah tiki munsuh pia ku nya tadi. Apu nama nya endu? Pia ku apai iya alung sugau angkat. Enda apai. Ngasuh seduai di apai enggau indai pansut dulu bisi temuai kitai nya udah duduk dia iya ka berandau enggau seduai. Pia ku beredai ninga munyi nya tadi ada ne lantang ne seput apai beredai enggau indai iya. Seduai iya pan lalu pansut gari kibung sereta pansut ari kibung dia indai iya tekenyit. Ndai di nyenta di wat renggi pia ku iya sambil ke pansut lalu nanchang kain iya nanchang buk iya apai beredai ke nya ga apuh di enda di pia wat iga ga bangat enda tanti ke pagi bah aku tu nyu kesal aku tu ninga endu nya ngerak kumbai ku nama tadi pia ko tuai rumah damun tauka apai endu beredai. Nya meh iya. Minta ampun menti nyu ngasuh endu nya ngerak seduai tengah malam baka tu. Enda nyamai ga aku datai ngabas enti enda alu betemu enggau seduai penatai aku tu. Nang sigi nuju iya meh dulu ke atas kin tadi. Nanya ke pemutus iya, nanya pengeras ati iya aku. Nang sigi nadai belampung jaku, nang sigi nadai bebatak jaku aya ibu. Datai ngabas iya ke peninduk kin nanya iya ka kena nyadi bini aku. Nyadi iya tadi madah ka. Aku mega nentu ke ma amat enggai ke bula tang iya amat madah ka sanggup nyadi bini aku. Nya mah alai kami duai tu nyau sama nurun ke baruh kitu. Nya meh iya nyu ngerak seduai. Enti seduai setuju aya ibu enda sanggup nerima aku ke menantu. Anak seduai beredai tu alu bai aku pulai ke bilik kami kin. Pia ku Renggi, orang menua nadai tetakut nadai kekakang ko jerita laban nang sigi amat. Pia meh kitai ka ku rindu ne bala peningau ukai nya mengat tau bejaku enggau nama kitai madah ke pengeran diri ukai kitai ngayah ke anak orang. Kami duai ibu ditu wat alai nemu nagang au enu nya dara enu nya. Dah suah pungka nya belaki nya indai selalu nganu iya ema alu bedau bebelaki ku indai iya enti seduai mun mun bedapur den dinga aku. Tena nemu meh. Engka nyendu nganti di kini nyuan ketemu aku nadai ga orang ngagai begulai ngelama tu. Keti kedi da endu ka deh nguat nya amat mutus ati dina ngayah ke iya ka nyadi bini iya. Pia ku apai iya bejaku lalu nguing ngagai beredai ke duduk mipi ngimbai indai iya. Mutus ati meh ku apai. Enda aku beduan nya deh. Aku ga endang sigi ka nyadi laki iya. Aku ga endang bisi ati ke iya ngelama tu apai nya meh aku. Enggai sabung-sabung indai jadi enggau orang bukai. Kami ga bisi pangan. Pia ku Berdai. Iya ku bejaku nya nadai malik mua apai nensam ke mua ngagi tikai ke iya indai megai jari iya. Laban indai iya nemu, nemu berdai tu takut ke apai iya. Uhh kati ke dek indai endu bisi jaku nama pia ku apai iya. Merening ga bini iya. Nya ga dia udah ninga jaku endu tadi. Tagang enggai ga nyadi. Aku sigi nya megiga aku sigi dasuh ku iya ke jadi. Lelak ninga seduai nya berekak ba bilik tu. Pia ku indai iya laban ke beredai tu bisi siku iya menyadi laki biak ari iya nadai ngetu berekak nadai ngetu belaya kitai ga nemu menyadi diri madi ku jerita. Gaga pungka aku apai endu enti endu beredai nya nyu belaki kitai bisi isan ga iya nyu bisi ga orang idup ke iya peda deh pemesai tubuh iya nya. Ukai nya nembiak agi peda du umur iya nya ti ukai maya tu ni ke maya hari ke belaki deh. Kala bisi orang laki ka ke iya nya pun ka manah. Nadai ga aku ninga rita orang betusi ke wat renggi nya jai ulah enda manah gaya bagas gai nya manah gamal manah tubuh manah gai nya apai indai iya manah ga enggau kitai. Nya nah sigi patut ke laki. Pia ku indai beredai nampung jaku iya baru duai iya beredai pegai jari. Udah nya tadi apai beredai lalu nguyang baru ngagai renggi. Nya, nya meh wat nya gadi ninga jaku pemutus ari beredai ke empu tubuh ari indai iya ke empu anak. Aku enti seduai udah setuju aku enggai nyadi nagang enggai nyadi ngempang. Setuju ku seduai, setuju meh ka aku. Gaga pungka aku bulih menantu ke baka dik wan dik ne sigi temu beberita bagas, berita manah. Au nyanggup aku wat. Baik meh enti nuan ka ngambi enu beredai nya ke bini nadai nya mali nadai nya salah deh. Pegila baru kami dua indai ngelawa kita kin mai siku dua kin nuku ke utai nya. Pia ku apai iya. Ninga munyi nya tadi panjai tuchum renggi. Beredai alu nyeling renggi. Alai deh endu ngambi perengka barang dek ke sadau kin ambi ke bisi enggau renggi nya pulai legi. Pia ko. Kenya indai iya. Nama deh ninga munyi nya tadi berdai lalu kechit iya angkat sadau laban gaga. Anang guai wat ditu dulu seduai aku ke dapur ke enda lama, ku indai iya. Apai berdai perlu nyurung ke baku insap ngagai Renggi seraya ke nganti ke berdai ke beradu. Peda datai ga indai Renggi ari dapur nyin tamai tuak. Ooh. Lembau mat isi ngelaban temu pagi tu ibu. Tang enggai asai nyawa tu. Tang alau lah. Pia ko Renggi ga. Iya perlu nginsur penduduk iya. Peda nama nya mili li ai tuak nya tuang ke indai beredai tadi. Seduai iya tuai rumah tauka apai beredai lalu sama ngelanggak ai tuak nya. Nadai tangguh-tangguh ko jerita tak munyi ko jaku kemaya hari tu wan go langgak meh nya. Akai amat bisa tuak di bu pia ko Renggi ga sambil murus-murus mulut iya. Iya nya tuak lama nya wat. Dua taun tuak nya udah. Sigi sengaja enda tegu nya meh tuak nya. Aku sigi madah ngagi beredai madah ngagi madi edum madah ngagi apai anang sekali kali negu tuak nya laban tuak nya ka kena bambu isan. Nya betul meh nya wat. Dik datai malam tu dik meh dulu ngasai ke tuak nya dua nya duai dik apai nya. Pia ku indai beredai nama deh ada enda tuchum singit tudah renggi ku jerita. Ooh enti bisi ngelima ngenam kali ngelanggak tu iya ka tetemimbing pulai kulu kin legi ibu. Pia ku renggi ga. Peda enda lama udah nya beredai lalu nurun ga. Iya lalu datai meda iya udah bebaik ke gari iya sida perlu bediri ga. Sempat ga beredai tu tadi nyium kuyu indai iya merap apai merap indai iya udah nya baru iya nitih ke renggi ke pulai kin kulu kin. Sempat ke seduai nya tadi diberi indai renggi nya lampu temaga kena duai bejalai ba tengah ruai dia. Seduai merati ke anak seduai enggau renggi bejalai kin. Udah meh seduai meda renggi enggau beredai tama ke bilik. Baru seduai iya tama ke bilik ga nambit pintu. Anak seduai ke biak ke dum nya tadi nadai nemu utai ulu ili dia maya tinduk. Nama duai nyungai tinduk agi mata seduai iya apai berdai nginsap ga indai berdai dia ga duduk nunga iya nyu nyabak tudah tuai sinu ke anak iya ke dempu orang. Nadai agi meh orang nulung ku bebasu bintu ku tai dapur apai endu. Nya endu nyudah ga debai renggi nyekin. Sapa ke berenah kitai, sapa ke ngintu tua deh. Pia ko indai berdai bejaku sambil nyabak ngensam ke mua iya. Eh anang ngira nya menantu ke digiga kitai, kaul ke digiga kitai. Ukai nya iya nya enda dapat kitu agi ngabas sup ila lusa. Nya dum nyu nyudah bujang nya pila lusa bini meh nya. Bisi ga bini iya mantu dih ila. Pia ko apai berdai kena benyamai ka ati bini iya. Datai ba bilik dia renggi lalu ngerak apai nguinah iya ga. Berdai asoi duduk ba bilik besai dia nunga lempu temaga ke dibai duai tadi. Nyu dua lempu temaga nya nyu terang. Siti lampu temaga sedaya empu. Siti lampu temaga debai ari bilik tu rumah nya tadi. Ninga renggi tu ngerak pai ngindai tengah malam tu. Sugau ko seduai iya angkat. Nyu kesal deh seduai ngemang nyangi ke munsuh kini angus kini rumah kai keti nemu ko iya ko apai iya. Sekali seduai pansut tang meda endu beredai tak duduk ba tisi iya peda tak bisi gari. Gari kena iya meh tudah tuai kitai ga nemu orang kelia nama meh utai ke gari kelimpah ari kain ngepan indu nya meh utai ke gari orang kelia kasih ti ngenang iya. Ndai di nyepian tu enda nemu meh kami tuai aya ti bisi datai. Wat nadai ga madah nya nya. Ti nemu tadi nyu nganti kami dua aya di kapa ka beguai tinduk manah nyambut di datai. Pia ko indai renggi nyapa endu berdai iya lalu gaga ke siku nya. Sambil ke nanchang buk iya nanchang kain iya dia di indai renggi lalu duduk ngimbai berdai sambil megai jari berdai gauk ke siku sambil murus buk iya murus belakang iya. Enda ngawa ibu dini meh kitai tu bisi nemu pengawa renggi nya aku pepia meh tumbuh tak datai ngenyit agi penindu aku kin iya tadi madah kediri ka mai aku pulai ngambi aku ke bini. Nya meh ke sama enda nemu meh kitai tu apai enggau indai aku tadi baka nya meh enda nemu utai semadi ke degerak aku. Pia ku beredai nimbal indai renggi. Aku tekenyit meda di endu kumbai ku sapa tadi. Kati ke apai enggau indai di endu nemu kini pemindah di nemu kini kini penunga di enggau sapa kini di. Kai nama ku madah nanya munyi nya endu. Laban ke apai di tuai rumah. Nalak pegila dukung orang ke kami. Pia ku apai iya, manah jaku apai enggau menantu iya. Pasal nya, anang irau deh apai, aku udah ngadu ke iya magang. Pechaya ke dik, anak bujang ditu, anak laki ditu. Sebedau aku pulai tadi apai, aku ngasuh beredai nyengerak apai enggau indai iya. Aku madahka pejalai diri, aku madahka pengeras ati, pengingin ati enggau pemutus jaku kami duai. Nya alai, ninga pemutus jaku apai enggau indai tadi setuju ka ngasuh kami duai jadi melaki bini. Nya mia nya debai aku pulai. Nguai ke bilik kitai kitu meh nya apai, ngambika bisi nulung indai bebela berintu ke utai pegila lusa. Pia ku Renggi madah ngagai apai iya. Sambil ngulung nginsap iya. Oh manah pengawa dipekenya wat. Nya nang sigi pengawa kitai lelaki. Kitai kena tau takut ke apai indai indu. Nya meh kitai ka, nya meh kitai keran. Nama guna enti kitai takut bejaku enggau apai ngan indu, betemu enggau apai ngan indu ti kitai ka keran amai ka ke anak iya. Ti kitai takut nya tanda kitai ngemain ke indu, ngemain ke anak orang enda berani. Nya baka pengawa ti nya. Nya tau kumbai berani meh nya. Aku nadai bantah endo. Ya peda mata kami duai indai ti nah sigi endu berdai tu meh sigi betul iya sigi nadai kelebih gari iya ke nangkup di wat. Pia ko Apai Renggi ninga munyi jaku Apai Renggi munyi nya tadi gaga amat ti Renggi berdai gaga duai indai nyu begauk pangan diri penama semua. Ari maya nya. Nang sigi nyuka kerebak tawas, nyuka pagi nang sigi maya indu berangkat angkat berapi. Bah, aram tuan tu ke dapur kin tua. Pia ku indai Renggi berdai perlu angkat. Iya lalu entudi entua indu iya ke dapur kin lalu din meh iya berintu berapi ape nama semua meh. Tembu meh nya tadi tumu pagi nya dia deh Renggi lalu pansut ke ruai. Pansut iya ke ruai, peda iya kumpang pansut ga. Nai, seretai tu pansut unggal pia ku kumpang. Seretai iya, tang peda da aku tu bedau duduk baru nikuk ke pintu ku tu. Ku iya ga. Ya, nama utai ulih dek nemalam unggal? Bulih dek? Ku kumpang ga nanya renging. Bisi meh nya bakih. Utai dabas aku demalam lalu dipujur ka aku demalam. Nama nadai beleman laban orang indu sigi teka. Apai indai indu setuju ga nya udah dibilik dia indu nya. Pia ko Renggi enda enda tekenyit tudah kompang tu tadi. Ninga Renggi madah ke indu deka ayap iya demalam nudah dibilik iya dia dibai pulai. Apu mantu ditu bakih. Iga ga tebaru ngayap lalu naban ke indu pulai, nya sapa indu nya deh. Ko Kumpang ga bejaku nelai iya. Sapa agi dik baka kena nemu indu ke deka aku. Berdai pia ko Renggi ninga nyeta berdai. Ada enda besai leka mata iya lalu manjung apuu. Tekang ngimas intan pemata tekang gemala tai ke dulih dei. Kami tu nadai diperening orang ke singu ke kemilut ke orang pungka kami tu dik tak bulih iya. Pia ko Kumpang tekenyit ninga indu ke dulih renggi nya tak anak tuai rumah. Eh nibuh ngemalat nya pan pia ko renggi ga. Seduai lalu duduk ba bangku kaki lima din nginsap. Neng ening ngedi deh. Ni uchu ake ngeratung ulih. Pia ko iya. Hmm. Kumbai di jugau unggal ditu. Kumbai kalah lebedi. Dia mu rindu. Udah dibilik dia nulung mantu indai ku berapi. Nye. Kumai dik aja ulih ku ulih meh. Pia ku Kumpang tekenyit ga renggi tu ninga Kumpang tu udah mai anak aki Keratung nya tadi pulai ke bilik sida iya kia. Pama endar ga jamah dua iku sebakih tu ne bala peninga au ukai ka jugau-jugau orang menua. Uhh ti pia. Begiga tu sehari tu. Pegila tua rami. Pia ko Renggi madah ngagai Kumpang. Balau lah, aram meh nurun. Pia ko Kumpang. Seduai iya sama setuju begiga sehari nya, seduai mega sama setuju rami pegila. Nama deh ko jerita. Nyu pandak kitai cherita tu bala peninga begiga nang sigi bulih laban ke bisi tulung Raja Nabau. Au, seduai iya pan nyung ngerami bini pangan diri sida serumah chukup iya pengerami rami-rami ku cherita laban sida ke lama nadai rami baka nya. Takah beberapa taun pengudah nya, dia tuai rumah Saratok Apai Beredai ke benama Damun tadi iya nyu tuai, nyu sakit, nyu enda ulih megai rayat agi. Dia deh sida serumah lalu nuduh ke Renggi. Nyadi tuai rumah sida iya. Sida iya enda berani mantah Renggi nyadi tuai rumah laban sida iya bela nemu Renggi tu bisi dibantu tauka ditulung Raja Nabau ke nyaga tinting bekumbai Lubok Ensurai nya tadi. Enggau nya bala peninga cherita kitai pan ambis tembu naka tu ditu. Nya aja arah ku channel Pengoli Bau TV tetap merindang kita nombor satu bati kita bala peninga. Nya aja terima kasih bye bye.